a coward. I would polite. Gonna drown you out before I lose my mind. Fine or silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la
nggak bisa keluar lagi guys, karena udah diaktif sama developernya. Ya, dia bisa ngetutup sendiri tahu. Tuh kan aku loh guys, aku nggak pegang apa-apa. Jadi nggak apa-apa. Kedengeran nggak sih guys suaraku? Tuh kan dengar tuh airdrops, jadi kita masukin aja.
Kau sempurnakan aku. Waktu yang kita buatmu Ulangin? Iya ulang. Cek lain dulu. 1 7